Ntomurume wa miaka 45 na ritwa James Mutembei kuuma Ndagani, Chuka, na akinyitwe kotini ya Chuka na maitia ja kugwata kinya kajuju ka miaka 73. Mutembei nareganite na nthitango iji ya unyomo na aria arekeretwe na mbundi ya shiringi 300,000. Sami Gaishima nagutamburukie karika riri ria unyomo kuuma kotini ya Chuka. James Mutembei wa kuuma nteere cia Ndagani Chuka akinyithitue kotini ya Chuka rukiri rwa imunthi, ara athomeretwe nthitango mbere ya mugambithania Joyce Gandani, uria niwe mugambithania uria munene kotini ino cia rungu ndeni ya koti ino ya Chuka. Kuringana na nthitango ino, iri ntugu ya igoro tio Jumatatu ya tariki 11 mweri uju gwa 11 mwanka uju wa 2024, Mutembei naragwatikanire agwatite kwa inya mwekuru umwe ntindiri wa ukuru bwa mianka 73 kuuma nteere ino cia Ndagani, mwekuru ura ari na thina ya kimathugania. Mutembei nareganite na nthitango ino, ara bantuni ajo athomeretwe nthitango yingi ira ikumuringithania na kuringithangia mwekuru uju ichunchi biake bia gwitho bia mwiri kiuthati na wendi bwake. Nyuma ya kuregana na nthitango ino ya ciiri kinya yo, mugambithania Joyce Gandani naathanite abungwe rumande mwanka riria igamba riake rikarikia kuthikirua, tatiga arutite bondi ya chiringi 300,000 kana anenkanire kotini gintu kia mugana wa mbia ta inu. Indi igamba riri rikathikirua Njumaine ya tariki 26 mweri uyu wa 11 mwanka uju wa 2024. Nkiripotera Weru TV kuuma kotini ya Chuka, mbitawa Samuel Gaishima.